Nós vai fazer um live. Yeah, bro, kel é nós. Bata cheia de conta flado, bata entra. Kel é punga MC na casa. Abre um live só para descontrair. Eu sei qual é a ideia, meu people. Nós. Não sei porque tá parece, né? Es ba ta entra, es ba ta entra família. Oxi nu sa ben troka un ideia di barral. Ba ta partilha kel live família, ba ta partilha kel live li pa más algen. Pa más algen ba ta fika sabe kel live família, nhos ba ta kuza pa moji, nhos ta entra ku un ideia li barral, N sabe kual é. Sa ta fala sobri redi sosial, sobri senas pizadu família. Nton nhos fika ligadu, bo ki kre ganha algun sena ku redi sosial é so entra li, ba ta da feedback. Bu kre monetiza bus pájina, Facebook, YouTube, senas. Sabe kual é família. Ba ta partilha kel live pa bo ten novidadi li sin. Si algen ki kre so fofoka na redi sosial nen ka parse li. Algen ki kre ganha dinheru ku redi sosial ki ten ki entra li. Si algen ki kre so fofoka, get out of here. Nu ka meste li. Nu meste joven ku kabesa pa prosesa, ok? Bu ka larga trabadju, bu kre vive di redi sosial, tanben ku mi, e nos. Ba ta manda bus amigus dja pa nu pode share. Es ba ta entra, es ba ta entra pa nu faze kel sena fika kabulozu Família kel nhos manu Punga MC pika dus pika Ninguém sabe qual é Tom Oxi N abri un live li pa ben dibati xa sena li Ta spera ma ta agrega algun valor pa people E nen senpri pesoas ta kre po kabuverdianu kuse ki es ta Tenta odja ô tenta sigi é sô kuzas di polémika, kuzas ki ka ten nada ki ta agrega nun valor. Nton, se kuza ki ta agrega txeu valor, people nen ka ta odja, bu ta intende? Se kuza di dilinkuénsia, kuza di paiaiá, tudu pesoas ta ben, ta ben entra, ta ben sabe, só ta fla algun kuza pa es, pa es odja, bu ta Só ta fla un kuza ki ta da dinheru, ningen ka ta sabe. Kabuverdianu ka ta di dinheru. Sa gracia mas si das dinheru es ta toma kusa pa da expediente pa es ganha dinheru ave maria mano bu ta fla sima ki bu sta ta gera kos bu intende es ka ta acredita bu te nton e keli ki nu ka sta stadu ta evolui me e. Oi! No! Kafé ka sta. Yo, é si família. Nhos sabe qual é, fala. Kle nhos manda pa un MC. Nhos kre faze algun pergunta sobre Facebook, YouTube, nhos pode dan fala. Ken ki ten, ken ki kre ganha dinheru ku Facebook, ten komu. Ken ki kre ganha dinheru ku Instagram, ten komu. Ken ki kre ganha ku YouTube, ten komu. Família, tudu ten komu, família. Tudu ten komu. I ten más plataforma ki ta paga ki na Cabo Verde inda ta da, ma é un bokadu konplikadu. Nton, si nhos kre sabe sa parti di asuntu, bo ki é artista, bo ki kre kumesa komu komedianti ô alguns sénas, mano, alguns sénas ten komu fai guita, mano, ten komu. Faze bu guita mi. Imajina bo la na kaza ta trabadja pa bu konta propi ta faze bus video bo ta faze algun sena bo ta kria un flyer un sena pa bende pa internet pa bu ganha bu guita ki bu ka ten stadu ta dipende di ningen bro sa ntende i un sena ki ta ki sta kontise real na munti pais Ki nos ki ta sta na Kabu Verdi dja nu kumesa xinti gostu, má poku pesoas ta kridita i poku pesoas ta kunpanha ba ten. I so ki pesoas ka ta kridita ma isu pode kontise i sa ta kontise i pesoas ka ten stadu ta da kredibilidadi sobri asuntu. Má imajina bo li na kaza ta ganha 30, 40, 50, 100 kontu pa mês. Ten komu faze kel gita li i ten komu ganha memu. Má so ki pesoas ka ta. Pa N pa fla, Yo, será ki N ta kridita nes sena? Ma pesoas ka ta kridita ma é kuza ki sta ta kontise. Ma pamo ku odja brazileru sta fla, Bu ta da so gostu na kuza di brazileru, bu ka ta da gostu na kuza di kauverdianu. Rapaz ta tenta fala un kuza produtivu ku ta ganha dinheru, nen bu ka ta liga. Ma manu, gosi dja sta na ora di nu da inportansia kuzas ki ta. Agreganu más valor, ganhanu más ki nu ta ganha nos dinheirinhu. Imajina bu ta ganha 30 na bu inpreza, bu ta ganha más 30 na internet, dja bu sa ta fase 60 kontu pa mês, bu sa intende? Imajina, bu sa intende? Kela pode ben da un renda fixu, bu sa intende? Mano, kela ki nu meste ideia di inovador, nu faze kusa kontise, mo. Pamodi ki tudu, pamodi ki tudu mundu, tudu maioris inpreza sa ta imigra pa internet? Sa ta ben internet, tilivizon gosi studus i sa ta ben pa internet, pamodi internet é mundu, é un ária sen fin, bu sa intende, undi ki tudu pesoas sta, nton el é ki tudu inpreza, tudu senas kre poi ses produtu la, bu sa intende. Nton el é li ki komu ki nu sta, li ki é komu di ganha dinheru oji en dia, ma si foi spertu na kel momentu li, dos anus atras, di li dos anu bu ka ta rapende, bu ta fla, bu ta xinti klaru ma dja konsigi. Txiga na un meta ki bo bu kre txiga, bu ta ntende? Imajina bu kumesa oji na internet, manhan dja bu bu sta bu sta ta vira grandi bu ate. É kila ki nu kre odja pa kultura di joven bro. Imajina Kabu Verdi ka ten muitu enpregu pa nos tudu mas i nu ka ta i nu ten komu ganha dinheru sen ten enpregu fiksu, bu ta ntende? Internet mano, di vez nu sta uza internet so pa nu. Falta kada un pa nu txeka kel-li kel otu. Ya, manu, nu pruveta, nu faze dinheru tanbe, nu pruveta, nu konvive ku pesoas, nu nu pruveta, nu faze dinheru pa mundu interu. Bo li na Kabu Verdi nu sta poi sta faze dinheru la Merka, ku algen la Merka, ku algen la Xina, ku algen la kualker parti di mundu, ma whatever bro. Basta ku konhesimentu, manu. Ami ke kel-la ki N kre pa tudu jovens di Kabu Verdi, manu. So ki nen tudu ta konsigi faze kela, nen tudu ta akredita na kela, nu ka ten nada ki fla i nen tudu sta akredita. Ami N ta akredita nisu ate. Ami N ta akredita nisu, mas txeu pesoas ka ta akredita. Pesoas ta akredita so kuandu ben bu mostra-s, fla, ya, bu sta ta faze kel-li, bu sta ta faze kel-li, bu sta ta faze kel otu. É kel-la ki pesoas ta akredita, ma i aves kes ténpu ki es ta ben akredita dja é tardi ô até. I é bastanti konplikadu, people ka ta akredita mésmu na. Na sénas ki nu sa ta faze i na sénas ki nos dja nu faze i sénas ki nu sa ta ben faze. Manu, nu sa ta vira grandi poku poku, manu. Si bu kre faze parti des stória li, manu, é so bu odja kel vídiu li ten sénas pa agrega, manu. Imajina, manu, bu ta uza Facebook txeu, bro. Bu ta uza Facebook txeu so pa kel ki era, so pa pâpia, manu. Gósi Facebook é ka so pa parse, é un fórma tanbe di ganha dinheru. Un forma di ganha dinheru ka so ku vídiu, tanbe ku bu kria bu própi pájina undi ku ta bende bus produtu, undi bu ta interaji ku bus bus klienti, undi bu ta interaji ku pesoas. I tanbe na youtube tanbe bu pode poi bus vídiu ou parse ou bu pode ka parse, komu bu é autor di kel vídiu bu pode posti, bu pode ganha txeu dinheru, bu ta ntende? Bu pode make money. I é kela. Mano, N ta odja ma Cabo Verde nu sta pobre di txeu kontiúdu inda, nu meste más kontiúdu. Nu meste rusi da nos más power. I ti ka na Cabo Verde nu ka ten tantu mural si pamodi li YouTube ka ten parseria ku Cabo Verde. É kela ki ta difikulta txeu kriador di kontiúdu i pesoas ka ta kridita memu. Mano, ten txeu forma di nu konsigi konsisti da más di nos. Imajina bo la na kaza xintadu ma punga misil i bu sta ta make bu money trankilu. Bu ntende? Trankilu bu sta ten tenpu pa kuida di bu familia, tenpu di faze. Ma ten N ten N negosiu ku bu pode faze na face truki man. N N N N negosiu mesmu ba ten N man N ki bu pode konsigi man N business. Bu ntende? Ma é difisil man. Tenta konvense jovens é algu konplikadu ki nen senpri nu ta konsigi bate. Ma nu sta li pa nu faze nos parti pa nu alerta pesoas di manera ki es pode ganha ses renda extra, manera di make ses money trankilu, sen preokupason. Mano, imajina, merkanus sta ta faze milhons ku isu, mano. Brazilerus sta faze milhons, mano. Rapaz na Austrália sta faze milhons, mano. E rapaz na Brasil sa ta fazi milhons, na Portugal, na França, na Suíça. E imagina nu gosta fazi, ma é hora di nu korda, di nu presta, di nu studa, di nu adikiri novus konhesimentu, ma em pleno nu sa ta fazi kauza di violensia, kel-li, kel-li, kel otu, monti transtornu di pesoas e bu ntende? Dja nu sa ta ba ta studa otu konhesimentu, otu konhesimentu, studa ganha dinheru, mo ki nu ta Ganha dinheru, mo ki nu ta sobrevive mas, mo ki nu ta faze kel-li, faze kel otu. Imajina ma Zuckerberg dja lansa novu plataforma. Bu atxa ma el sta ta lansa-l di grasa, ma nada ka sta ganha? Haa, manu. Zuckerberg ta ben ta kria Facebook pa nu fofoka, pa nu bai. Nada Zuckerberg ka sta ganha. Manu, bu sta nganadu, bu sta nganadu. Zuckerberg sa ta faze milhons e milhons, bilhons, bilhons, bilhons tudu dia. Elon Musk sa ta faze milhons, milhons, milhons tudu dia. E YouTube sa faze milhons, milhons, milhons tudu dia. Imajina, mano, bu ka kre faze parte di kes milhons, mano. Mano, e mi nta atxa ma joven Cabo Verde ten potensial, mano. É ka so ser proletariadu, mano. Nu ten ki ser klasi platonatu tanbe, bu ta intende? I nos idukason formatanu pa nu ser so funsionariu. Ka ka formatanu pa nu ser empreendedor o pa nu ser un produtor di algun produtu. Nton, li na Kabu Verdi, monti jovens ta ba universidadi, 5, 6, 5, 5 anu, 3 anu, 4 anu, ka ten empregu, ta ba xinta la na kaza, ta obi mai ku pai dentu rostu. I nu ka ten kualidadi di vida. Gosi é imigrason ki es baranu pa nu ka bai. I é konplikadu ma. É konplikadu u ki nos juventudi na Kabu Verdi nu sa ta vivi, sa ta karese di oportunidadi, mas oportunidadi bo ki ta faze a partir di bu kaza, a partir di bu telemóvel, a partir di redi sosial. Bu ta faze bu oportunidadi. Mas jovens di Kabu Verdi dja N odja ma es ka gosta di oportunidadi. Bu ta oferese-s festa, tudu ta bai. Manu, ten festa la tal kau manhan, ten festa la tal kau manhan. Manu, e tudu jovens ta pergunta pa bilheti, manu. Bu atxa ma artista ku sa ba sisti la, ma e sa bai di grasa? E sa trabadja, bo kre festa, manu. Si bu kre ser riku, bu ten ki ta afasta di sertu festa. Ten ki ta afasta di un sertu sosiadadi. Mi oji li N kre konvive ku pesoas ki ta agrega mas valor pa nha konhisimentu. I kel-la ki nu meste, mano. Kel-la ki nu sta karese di el, mi. Pesoas ku konhisimentu ki é pa instrui-nu pa nu ser grandi na vida, mano. Mundu ten xeiu di oportunidadi, mano. Bu pode ka atxa inpregu na algun kou. Mano, bu ten ideia ben? Pungu, yo, kual é? Meste sabe kel-li, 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 kel otu, mano. Si N ten ideia, N ta da-u direson, mano. I kel-la ki nu meste, pesoas ki ta instrui-nu ku valor pa nu agrega na nos sosiadadi, pesoas ki ta inxina-nu ganha dinheru, pesoas ki ta inxina-nu faze gita. Má. Internet sta li mano. Internet na parki públiku bu ta atxa mano. So bu bai pa posta un vídeo ou pa kria un sena, panha un produtu bendi, ou un produtu ka sa ta meste bu ta bende na rede sosial. I ten txeu senas ki bu bu ten burgonha mano, bu ten vergonha kriu. I ten txeu senas ki bu pode faze sen bu parse, bu sa ta lukra mesmu mano. Imajina kel live li sta 3 algen. É un live ki nu sa ta fala sobri produtividadi i komu ganha dinheru na rede sosial. Mano, foda-s. Sa 3 algen. Má se live ki N sa fazeba li, N sa ta faltaba ruspetu bué di pesoas. Sta bué di pesoas li, mano. Bu sa ntende? I ma bu ta odja pesoas ka kes kuza li, mano. Kre algu ki ka ta agrega nada, bro. Bu sa ntende? Bu kre vive un vida, un mundu ki ka izisti, mano. É isu ki ten stadu ta kontise, mano. Imajina, bu é un jóven, bro, bu é un jóven ten konhisimentu, ten komu di ganha dinheru, alvês bu ka ten instrumentu pa bu faze kel-la kontise, mano. I bu ka ten ideia, alvês, di faze algu vira grandi, mano. Si bu sta ta konvive ku algen na bu meiu, bu ten konhisimentu, bu ka ten dinheru pa inplanta. Si bu sta na kel meiu di pesoas ki ten dinheru pa inplanta sénas, ta kontise bo ku ideia manus ku dinheru bo ten. É kila ki nu meste bro. Bo ku dinheru, mi ku ideia, kel otu ku ku mon na ku mon di obra. Nu faze sénas vira bo ten. Nu faze nos séna kria. É kela ki nu meste nos joven di Cabo Verde mano. Nu meste faze nos sena kria, nu meste faze nos fortuna mano. Di vez nu sta xintadu ta preokupa mano, governu ka ta faze nada pa nos, nos ki ten ki ta faze pa nos. I montis pesoas ta reklama di dizinpregu tal tal tal, ma dizinpregu sta di sta na mundu, parti di mundu interu mano. Riku sta na parti di mundu interu. Ken ki ta fika riku nes mundu? Ken ki foi mas korajozu i mas ouzadu. Bu ntende? É kela ki ta fika riku mano. Bu atxa ma rikeza é foi fetu so pa un sertus pesoa? No mano. Nos tudu nu pode konsigi algu grandi na vida mano. Si bu xinta dentu di bu zona, bu ka faze nada, traze álkol, otu senas, txê ta da pa papia i bu ka ta konsigi nada mano. Mano, si bu tenta. Trabadja, studa mano, studa, studa konhisimentu mano. Oji konhisimentu é ka so na skola mano, bu ta abri bu internet bu ta atxa konhisimentu la mano. Bu ta atxa konhisimentu mano, konhisimentu memu mano, konhisimentu mano. Ten N sena bro, ten N senas, N konhisimentu ki bu pode ten stadu ta adikiri. É kela ki nos nu sa ta da kada vez más power pa si nu ta konsigi bu intende mano ten mais di mar di forma mano imajina ten un joven artista di bu zona ka ta intende nada di plataforma yo fla mano Nha sai mo ka ta intende nada di plataforma Bu sai mo ka ta intende nada di plataforma Toma, dexa-m publika kel sena li na plataforma I dexa-m instruiu na plataforma Dexa-m pô-m kria un kanal di YouTube Mano, é forma di nu inprende, mano É forma di nu inprende Bu ten un konputador bon Bu ten internet bon Mano, bu ka tene kamera pa bu filma, mano. Txiga nun amigu fla, yo, bu ten ki ta filma-nu, bu ten ki ta da-nu kel mural, bu ten ki da-nu kel help. Si kel-li da tal, nu ta dividi ku bo tal. Bu sa ntende? É si ki nu ta faze sénas kontise, mano. É si ki brazilerus ta faze, mano. Nu kre odja so algen ta faze susésu, ta ganha dinheru, nu kre ganha tanbe. Má nu ka kre pô mon na masa, mano. Ote? I más un séna. Nos tudu kabuverdianu nu kre ser riku ma tudu algen na mundu kre ser riku ma tudu algen na mundu su fla si kre ser riku el ta fla ya N kre ten dinheru N kre ten N kre ten susesu N kre ten N kre ten un dama fixi N kre ten mano N ka sa odjau ta paga kel presu mano bu sa ntende ta kore tras di kel objetivu la man bu sa ntende. Bu ka sa kóre tras di kes obijetivu la. Ta fazedu kel maior póri bu krê bai. Ta parse bebida bu krê dringa. Ta parse tudu séna bu krê faze. Nton, ténpu sta ba ta pasa, anu sta ba ta pasa, kuzê ki bu faze? Nada. Bu ka fika riku, bu ka ser rekonhesidu. É ka nada na sosiedadi mano. Watu é. I dos dia bu ta oia pungu, bu ta oia otus manos ki ta konvivi ku nos, otus manos ki odja kel video li. Mano, ta anda di karon di luxu, ta anda na bon, ta sta na bon festa, bon vibe, tudu pagu, ta fla, ah manos la é sorti, es é sortiadu, familia ki apoia. Bu ntende? Ma bu ka sabe kuzê ki manos la vive la tras, mano. Bu ka sabe ki perengue ki manos pasa pa sta li, ki sufrimentu ki manos pasa pa sta li. I bo sa ta odja rapaz tudu ta ta disfruta di kes momentus grandi ku dinheru, ku vida, luxu, ku karu. Bu ta fla, manos, é kela ki, kuzê ki. Bu ntende? É kela, mano. Ki pesoas ta pensa ma ma tudu ta ben asi. No, mano. Tudu ka ta ben asi, ma é pa nu trabadja, pa nu konkista, pa nu adikiri. Mano, ten manera, ma várias, várias, várias forma di make money mesmu. Mano, make money, real money mesmu. Faze guita, faze guita. Mano, i dja stadu ta faze uns trampu la. Dja stadu ta faze uns trampu. Dja stadu ta konkista uns senas. Dja stadu ta faze uns kuzas brutus. Dja stadu ta tenta motiva jovens pa nu faze uns kuzas brutu. I nen senpri bu ta konsigi ten pesoas ki sta dispostu a xinta pa nhos faze guita, mano. Xinta pa nhos faze guita. Kel-li é ka fásil até. É ka fásil li na nos Kabu Verdi konsigi un pesoas pa nu xinta, pa nu trabadja, pa nu faze sénas kontise, bro. Nton, i nu sta li ta fla, bro, nu sta ta txiga la, é ka fásil, má nu ten un kaminhada ki nu sta ben faze, un trajetória ki nu sta ben. Luta pa el, ma ta ben ser gloriozu, ta ben ser grandi, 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 grandi. N ten serteza ma nu ta konsigi pesoas ki ten mural na isu mesmu, ma mural mesmu. Mural, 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 mural pa nu fai isu kontise. Ma nen se fora di li nu ta konsigi pesoas ki ten mural pa nu faze kes bagulho la, Zé. Ten txeu ideia na menti ma txeu prujetu bo so avia bu ka ta konsigi implimenta yo. Bo so bu ka ta konsigi implimenta ma bu ta merese mas manu serebru ma bo ki ten kapasidadi pa fai senas kontise ma pa nu vira big ma pa nu toma konta redi sosial di Kabu Verdi pa nu ben dumina es merkadu. Pa pesoas di Kabu Verdi sta sta konsumi kontiúdu fora di Kabu Verdi, má nu sta konsumi nos kontiúdu dentu Kabu Verdi, má kontiúdu própi produzidu pa kabuverdianus, kontiúdu di alta kualidadi, alta performance i ki ta agrega txeu sénas, má ki ta poi nos jóven tudu ta odja nos kontiúdu, ta sigi nos trampu, má bu sta txeka é kel-li ki N kre fla nhos, má. Imajina, imajina sima rapaz di Brazil ta ganha 3, 5 mil kontu pa mes, bro, na internet. Ou mas txeu. Di Merka N ka meste fla-u pa rapaz la, es é fudidu. Nton imajina, kabuverdianu sa ta faze isu, ma bu sa ta faze 5 mil kontu pa mes, sima rapaz di Brazil ta faze. I é sobri bu abri internet la, bu piskiza ma ku ta make money online, bu ta atxa rapaz di Merka, di Brazil, rapaz ta fazi milhons mesmu. I ma é kel nivel la ki N kre odja kabuverdianu nu ta txiga ma. É kel nivel la ki N kre odja jovens di Kabu Verdi nu ta atinji ma. Ten stadu ta fazi pa nu fazi milhon ma kel la ki N kre odja jovens kabuverdianu ta fazi ma. Menti produtivu ma. Trabadja, konkista, djuda bu familia. É kes obijetivu la ki N kre odja jovens kabuverdianu ku el, mano. É ka poku jovens ki ten kes mentalidadi li di nu studa redi sosial, nu faze kuza kontise. Imajina pamodi ki tudu inprezas gosi li sa ta poi propaganda na Facebook. Nha manu Gilson, kolé? Nton, i é kela ki nu kre odja jovens di Kabu Verdi ta faze, mano. É kela ki N kre odja jovens di Kabu Verdi ta evolui i si ke nu ba fora nu sa ta ganha nos dinheru ku kela. Si ke nu bai undi ki nu bai, mano. Un dia nu, mo, ta kridita un dia nu odja jovens kabuverdianu la Dubai ki bai atraves di redi sosial, la Inglaterra ki bai atraves di redi sosial. Mano, rede social pode pô-nu na kel mundu la, ma. Ma pesoas li, pesoas ka ta akredita, ma. Mi kel-la ki ta due-m pamodi pesoas ta dizakredita, ma. Alvês nen algen ki ta sta na bu redor própi ka ta akredita na sénas, na putensial i ki redi sosial ten. Ma mi N ta akredita, ma. Pamodi dja N kumesa vive kel mundu li, dja N kumesa disfruta di kel mundu li i N ta konpartilha tanbe es ideias ku manus tanbe ki ten vontadi, ki ta ki ta vive isu tanbe i manus ki é fudidu tanbe na ária. I ma tanbe un kuza ki N propoi Hamilton onti é un enkontru ku tudu influencers di Kabu Verdi, tudu manus ki ta xinti ma es é influencer mesmu, pa nu xinta pa nu troka un ideia, pa nu faze kumunidadi uni, kumunidadi kria. Pa nu dizenvolve sénas, mano. Pa nu dizenvolve sénas memu, brutu memu. Brutu memu. Mi kel-la ki N kre odja, mano. Kel-la ki N kre odja é sosiedadi, influencers di Kabu Verdi ta ganha dinheru, ta kria, ta konkista, mano. Ta faze parseria ku inprezas grandi. Imajina, faze un parseria ku inpreza grandi memu, mano. Kel-la ki N kre odja, mano. Si kre ka mi ki konsigi, otu influencer konsigi, N ta fla, foda. Nha ora ta txiga tanbe ma bu intende? Imajina un influensiador ki ben di nada kumesa faze inpreza ku Samsung, tipu ku Unitel, ku CV Móvel, ku inprezas grandi mesmu ki ta patrosinau boi di guita mesmu, bu intende? É kila ki N kre odja influensias di Kabu Verdi ta konsigi ma é kila ki N kre odja tudu jovens di Kabu Verdi na un patamar altu ô ki odjadu pa Kabu Verdi ta fla nau Kabu Verdi ka ten so dilinkuentis nau ma Tanbe ten jovens tanbe fudidu, ten grandis jovens ki ten stadu ta konkista redi sosial, ten stadu ta kria kontiudu pizadu, ki ten stadu ta divulga fora, ki la fora pesoas ta konsumi nos trabadju ma, ta konsumi nos arti ma. Mi N ta odja Mosanbiki, Angola, ma rapaz sta fudidu mesmu di menti bro, ki Afrika mo nos bro, ta konsigi txiga na un patamar elevadu ma. Sa ta fika riku ku redi sosial ma N ta pensa N ta fla fogu ma ki ora ki nos joven kabuverdianu ta korda pa isu meu i nu ta korda pa isu pa nu faze isu kontisi ma pa nu uza redi sosial nos favor ma nos ki ta dumina nos movel ma nton nos ki ta paga nos internet ma nu faze internet paga pa el bu intende é kel objetivu ma faze internet paga pa el. Imajina, pamo ki brazileru sa ta faze? Brazileru ta faze, ta fla, ya, é bunitu. Kabuverdianu ta faze, ta fla ma es sta na txokota, é paranoia ki es tene. Manu, enkuantu bu sa ta fla ma nos, bu sa ta bu sa ta da glória a brazileru, bo bu sa ta maltrata-nu. Brasileru sta fika riku mesmu, riku. Pamodi ku tu é brasileru ta lansa 2 vídiu, 3 dia dja viraliza, rapaz dja kunpra uma moton, un makaron, sta na vive na manson. Bu atxa kel dinheru ben di nuven o ke? Ben di kel bu like, ben di kel bu gostu, ben di kel bu vídiu ku sa ta vizualiza bro. Mano, kel-la ki N kre odja tanbe, jovens kabuverdianu ta txiga na Pungu ta fla, Pungu dja N konsigi faze kel-li, dja N konsigi faze kel-la. Patu é, mano, N ta fika txeu filis, ma dja N sabe ma un joven dja sai di ma vida di sosiadadi, ma dja N odja un joven sa ta ganha dinheru, sa ta kunpra un tenis, sa ta djuda se familia, sa ta faze se senas kontise, ma é kel-la ki N kre odja jovens di Kabu Verdi nu ta faze, ma. Você entende? Mano, hoje nu tem poder de alcança mundo através de internet, mano. Através de internet, nu tem poder de alcança mundo. Mano, tem poder, mano. É ka só fofoca pa nu obi, não. Nu odja val, kuza ki ta agrega valores, bro. Você entende? E kel rapaz más riku di internet, kes empresa más riku di internet, Você entende? Tipo Facebook, Facebook é un empresa bilionário, YouTube e Facebook é bilionário, e é un empresa bilionário. Tudo que ela dá é empresa bilionária. Enquanto você tá usa internet só pa paiaiá, só pa paiaiá, bu ta staba ta ganha dinheiro com isso, mano. Imajina, ma bu podia sa ta ganhaba bué, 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 bué da guita ku kel-la, man. Bu ntende? Bu podia sa fazia bué da guita mésmu ku kel-la. Ba, ka ten nada fla más pa jovens di CV i é sô da bu spirienti i faze bus bagulhu vira. Nu sta li, ma já já nu ta faze nos bagulhu vira tanbe. Nu sta na kaminhada, nu ta ta txiga la. É kel-la ki é inportanti, mano, faze es kuzas kontise, bro. Nton, kel-la ki é más inportanti, nu sta na luta, nu sta na kaminhada, nu ta txiga la. Nos é grandi dja, dja nu fika grandi dja, ka ten ningen ki ta, ka ten ningen ki ta pô-nu pa baxu. Nton, é nos. Live ta termina pa li. Si bu ten bu dúvida, é sô da-m fala, ok? Nu sta djuntu. Fui pa!